o le lafo lea e faalala mai, o le lafo lava e ogatasi lelei ma le matou lafo. Afai lava la e a foi e mulimuli lava i le matou la, i aga a le matou lafo, fai mama ma agai sao lava i le faavae. Ia, ona matou avea faatasi loa lea o le lafo, aua e le tatau ona toe faaauau Fiame. A, o le tulaga lena, a o le auala e faasaoina ai e Fiame ia se mataga faapea, o le fai o lau fautuaga lea ua leva ona fai, faia ia, la, fai mamalu ia lana faaiuga, a, ave lana fautuaga i le Ao o le Malo mo le faatautaiga o le Palemene ma tuu i le atunuu e fai e latou le faaiuga. Ia, o le faasilasilaga lena ua uma foi ona matou feiloai ma sui o le FAST, la foi la ua latou malamalama i le mea lea matou te fai atu ai. Aua e moomia e latou matou, o faatoa sao lea o le lafo. A o le taimi la lenei lea ua matou fai atu, fai le mea lea matou te fai atu ai. Ae ua lava ne i sipa le lamaga e tulai mai foi o se isi, fai ni faaupuga a polokiki, o lea o le a matou mataitu lelei. Ou te faatalofa atu i lenei itula afiafi o le uta tonu le 3 i le aoauli o le Aso Gafua. Sa valaau le fono a le Palemene toe faaauau i le taeao nei i le Aso Gafua. Peitai ane, ua toe tolopo le fonotaga i luga o le lafo a le Palemia, lagolagoina foi e matou. E leai se aoga e faaauau ai le polokalame na faataatia mo le fonotaga i le aso, a o lea ua taoto le lafo a Laauli ma le isi vaega tele o latou ina ia tapa ai le faamavae o le Tamaitai Palemia i luga lava o le tulaga ua le o toe faamalieina le faavae ona toe toafitu i latou pe toe toaono i le faitau lea a Laauli. Ia lea foi la e foliga mai o le aofa'i moni o sui o le FAST o lo o galulue faatasi ma Laauli ma le Fofoga Fetalai, e toa-20 latou i le toa-15 o lo o lagolagoa Fiame, ia i le matou foi toa-18. Sa manino i le faatuina o le matou lafo i le vaiaso talu ai, e le mafai ona matou manumalo i le lafo ona e toaitiiti matou, ma e le mafai ona matou suia se Malo. Ae na mafua ona matou faia ia le lafo lea ina ia pue tonu ai po o le a tonu le mea lea o lo o i ai ia le taua lea e tupu nei i totonu lava o le FAST Party i le va o Fiame ma le Kapeneta ma Laauli ma lana ia foi vaega. E tatau ona faamanino lelei le mea lea po o toe i ai pea se pati, a leai, ua tatau ona toe foi e fai le faiga palota. O le mea lena sa tatau ona i ai. A o le mea ua tulai mai, e le fia faia e Fiame le gaoioiga e tatau ona fai. E le fia faia foi e Laauli le galuega e tatau ona fai, le gaoioiga e tusa ai ma le faavae. O le a lea gaoioiga? O le o loa e pe ave le mataupu i le faamasinoga pe faatu aloaia se latou lafo, o le le faatuatuaina i totonu o le Palemene. E taumafai mumusu uma e fai le mea lea, ona la e matou te iloa e mumusu e toe fai ni faiga palota, o le mea ua tatau ona fai i le matou vaai lea, ua tatau ona foi i le atunuu. Ua le mafai ona fofoina e Fiame ma Laauli ia le latou feeseeseaiga. O le ala lea na fai ai le matou lafo e fai lava ma le iloa e le sao, a o le aoga tonu lava o le matou lafo e pue tonu lava i i, po o se misa sao lea e fai, po o ni tulaga foi e avea le mea lea ma mea e faatupu atili ai suegatupe a le FAST. O le ala lea. O le taeao nei la, lea na faatu ai le lafo a Laauli e le faatuatuaina ia Fiame. Teena lea e Fiame, e le tatau ona faaauau, ae tatau loa ona tolopo le fonotaga se i mafaufau i le lafo lea ona e foliga e le tatau ona toe faia se lafo i luga o aiaiga lava lea na matou avatua. Lea la sa matou faalavelave ai, e manao le Fofoga Fetalai e faaauau pea ia fonotaga. Lea la na ou tulai ai i luga e lagolago Fiame, leai se mea o le a tatau ai ona toe faaauau fonotaga, ae se i o le vaega lea e talatalanoa latou mataupu po o le a le tulaga e oo i ai. O le mea la lena o lea e i ai nei. Lea foi la ua matou faaalia i o i le ia Fiame, faaali foi ia Laauli ma le latou vaega. A muamua, e sao le mea lea e finau ai Laauli ma le latou vaega, o lo o soli faavae ia Fiame. E le mafai ona ona o lea ua soli le faavae e le o toe ia Fiame ma le latou vaega, latou vaega toaitiiti ia le fulisia o le lagolago a le Palemene. Sa tatau ona 27, a o le mea lea e i ai nei, na o le 15. E le mafai la ona faaauau pea le faaauau pea e Fiame ona tutulai pea lea o se Palemia. A o le a le mea lea e musu Fiame e fai le tulaga lena o le alu e fai le mea e tatau ona fai, o le fautua loa le Ao o le Malo i le mea e tatau ona fai. E musu foi Laauli i faatu se lafo, a, ona fai mai Laauli, se i pasia muamua Tulafono. Lona uiga, o lea ua tau ia Fiame, a pasi loa ta Tulafono lea, sesele loa ma oe. A, ia o fai tagata faavalevalea faapenei. E nofo ma folafola le a foi le ko'i. A pasia loa Tulafono, a, ia ona pau loa lea o le ko'i. O ai la se taitai na te fia faia ia mea? Ua tatau loa ona faamuta le fonotaga e le tatau ona faaauauina. O lea la na matou feiloai nei, matou feiloai ma sui o le FAST, matou feiloai foi ma Fiame. Valaau mai Fiame, matou feiloai mai foi sui o le FAST. Lea la ua tau manino lava i le FAST, a fai se lafo, o le lafo ia ogatasi lelei lava ma le matou lafo. A, mai saini ai foi ma matou, o le lafo fai faatasi. E taataa mama ma nisi o mea, pau lava le mea e ave i le lafo. Muamua, ua le o toe talafeagai ma le faavae, le faaauau pea o Fiame. Lua, ave loa i le Ao o le Malo, a, le mataupu e fai e ia le faaiuga. Aua ne i faaopoopo se isi mea. Ia, la foi na matou taua ia Fiame, a, a talia le le matou teuteuga lea, ia o lona uiga, o taeao e faatino ai le lafo. Ma e tatau loa ona e mafaufau, fai aloaia lau faamavaega. Aua afai e sao nei, lele foi ua talai le Tala o le Tupe e toe fai ai foi i ina le lafo. O lona uiga, a misi i i, e lavea ai i le Tala o le Tupe. O lona uiga la, faasao le taimi o le atunuu. ma se i faatino ia le faavae, ua gasea le atunuu le aoaoga o lenei mau faafitauli o lo o tutupu nei. O le mea la lena, e lavelave lava mataupu, e le o maua mai foi outou le agaga, ona o lea ou te talitonu, o lea e fai ma kape atu le, e le o e le o manino lelei ia le toatele o le atunuu. O le lafo lea e faalala mai, o le lafo lava e ogatasi lelei ma le matou lafo. Afai lava la e a foi e mulimuli lava i le matou lafo, i aga a le matou lafo, fai mama ma agai sao lava i le faavae, ia, ona matou avea faatasi loa lea o le lafo, aua e le tatau ona toe faaauau Fiame. A, o le tulaga lena, a o le auala e faasaoina ai e Fiame ia se mataga faapea, o le fai o lau fautuaga lea ua leva ona fai, faia ia, la fai mamalu ia lana faaiuga, a, ave lana fautuaga i le Ao o le Malo mo le faatautaiga o le Palemene ma tuu i le atunuu e fai e latou le faaiuga. Ia, o le faasilasilaga lena ua uma foi ona matou feiloai ma sui o le FAST, la foi la ua latou malamalama i le mea lea matou te fai atu ai. Aua e moomia e latou matou, o faatoa sao lea o le lafo. A o le taimi la lenei lea ua matou fai atu, fai le mea lea matou te fai atu ai. Ae ua lava le i sipa le lamaga e tulai mai foi o se isi, fai ni faaupuga a polokiki, o lea o le a matou mataitu lelei.